Видиш, ви ж коли от в хаті будете, я витворю. Najinteresantniji si, tako da bolje tebe da snimam. Mi fai che qui va le parti fasono? Opa! Başladı! İzin bakayım beni!
Ne znam ruku, ne znam sambu. Pišao je tako da će se usrediti u stomak. Ono baš ja njemu! Ajde! Ovo je rekao živjeli! Aj, živjeli! Evo Kalinu, malo pre objašnjava. Živjeli, živjeli! Samo vam objašnjava. Ovo mu napraviš Ne tako, sveta na pologu. Ide! Bravo! Ajde, dubimo! Slava je za Gospodinu, nek se to vidi u kad se nema, kako ne vole, sa pokojnostima, pa sve brinem, kad To je tako kad izbacivača postane muzičar. Jeste, da. Samo nek se daje!
Ej, daj da vam dam koliko pa dobro imate malo. Pomeri.
Benevolent. To je tako kod kontrabasa kad pređeš na bubnjive. Odi malo vamo, odmah potvrdi. Nije za tebe. Žao mi je, žao što se udaje. Jer ti brzo da se pokaje. Napravit ćeš samo tu ženu od sebe. Jer te čovjek nije za tebe. Ne moraš da budeš moj, svejedno bih te ugrala. Da mi se javi, da po meni slikaš ti, izlaže golim rukama. Obešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platu. Biraj me usnama po telu i vratu, onda stavi me u rad. Obešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platu. Biraj me usnama po telu i vratu, onda stavi me u rad. Ne moraš da budeš kriv, da bih te kući vodila. Ne moraš. Zato ti nisam vjeku. Obešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platu. Biraj me usnama po telu i vratu, onda stavi me u rad. Njegovo ime Iša puta je njegovo ime. Kasno. Sad već kasno, gasi. Ostao ti ruž. Kornače. Ninja. Biraj koju će stranu da ćeš biti. Malo treba ti mušičku, ej. Kako ti ga namestio? Frontalno udara. Ja moram. Da se per femice. Da se per femice.
Olha, će da radi. Daj, Ranču. Da radi bolje. Daj. Taka naši Mika. Ajde na pisu. Odnosno tvoju. Nemoj na moju, daj na ovu. Ajde.